Ilonggo mikropono busay rasa tres non-tournament battle ika-8 nga battle subong gabi. Paktisoy kontra kay Saint B, dua ka veterano sa hip hop scene sa Iloilo, ginawad para sila daw. Di na papadugayon, rapper sa wala pakilala. Yo, Paktisoy Lot King sa Q&A. Shout out kay Jamer Jingjing Adoriori Monsur Makuro ni Aina Flipside Tintar Kaluluwari sing Arapak Boy Tropas kay Sir Lorenzo sa siyempre kay Doktora ka kay Doc Aurelio kag siyempre kay Busay Ken, thank you gid sa pag-sponsor sang bayo kag kay Predok sa kalo ko. Yo, palipayon na mo na rin. Rapper sa to pakilala. Yung Saint B Lasima, shout out sa Isawawan nagpud naman. Wala untat nga pagsuporta kay Pre Saint J nga nagkadto kay sa tanan nga grupo kag sa kay Kas Abid salamat sa t-shirt nga ginatag mo kag sa mga kabataan da palingaw ka mo. Yo, sa Jonta. Nagdawag sa Toscoin si Saint B, ginpilihan mo na si Paktisoy, dua ka minuto nga birada, pamatian ta. Paktisoy. Woo! Tapos ka na! Yung di puta mo, Uji Krang, sobra ka pa sa lipong. Hindi ko supervisor, manager na ko subong. Ayos trip mo, no? Ngalan mo santo, pero tsura mo demonyo. Libat sing ilo, yaw. Suya ka sa akon, pre. Di nga dito ka katulog, kita mo hari ko, di. Sawaya, pero may yan ang ginasilusan. Kay mayupod ko nung iban. Hoy, gago, plangga ka sa asawa mo. Walaya ka, di natunto. Matyag mo lang may upod sa nga iban kay doble panulukan mo. Kung pwede lang tani, tadlungo ng imo mata, kung di tani, wala ka na, sang silusan pa. Kag di puta mo ka, pre. Ate ka pa kay RK. Mga katiligad sa 2x2, to sino ka magasta? Tason ka lang tinikal kung naka-champion ka na. Mag 2x2 ta, way ka mo pagdaog samon. Kaya ngupod ko 1K. Imo yan, Jason! Ang balik kay Castillo? Maperde mo lang kung si Kay White mapaputi mo. Yun di puta, si Kay White, grabe mansiray niya kay Castillo. Kaya biya tuod, ginambal mo. Pagtapos ng battle, na gusto niya ka sumagon. Kaya naperde ka na, ito man sa gyapon. Pero pasalamat ka, kay nagbago pinisarya. Di na sa gusto magputi kay planggaya ginang pagkaitom niya. Ang mo tungagin buto, yakabis ka nag-choke ka pa. Sa muna, baskog ka magid pre. Kay sponsor namon, clothing line lang imo ya Pepsi. Dumduman mo pre. Dumduman mo. Batin siya man tayo, bayo ya Pepsi. Ano abi nga dugay, estilo mo gadaan na. Isponsoran ka sang Pepsi kay paluma ka ng paluma. Sa lapos, di ba ginbaldog ka sang imo mga tropa? Di puta, di ka man yung noya, pero inonsi ka. Kag siya ko no si Peter. Pala nyo man siguro nga idol ako. Wala ko hilig sa cartoon karakter mga bro, pero double meaning kung ang balon ko nga si Peter, fan ko. Pag-abot sa mga pusi, performance ko, tama kasulit. Kaya mo na ko napakanto sa langit, kay nga dila lang ang ginagamit. Kay sagad ko yan magsalom, gani useless bisan. Ano ka pa kadalong? Pagbunggo mo sa akon, daw gintestingan mo lang at ilawan si Poison Ivy. Kay sigurado nga, malason ka di. Daw Calvin versus Arwin lang ni mga boss. Kay mas the best kuya sa Santos. Lasima ka lang. Psych unit kuya brother. Oo, may mga santo ka mo, pero arasa mo nagagbader. Yeah! Di ba ang bal mo baskog ka mag-freestyle? Pwes akon kang ginaangkat. Round 2, freestyle ang tanan, way tagamit tay sulat. Sige be pre, isipay taribat. Kagang topic, libat. Yo, ribat! Mata ko na naman libat. Puta mo ning ambal sang kabalan. Abi mo ako gakasakitan, pati si Martin gakapiktuhan.
Tapos, kintira pa si Kiwat. Si Kiwat, tama simo kabutigon. Mayo pa si Kiwat, simo kumaligo kapangabon. Yo! Nabaldal ako sa unang hampang. Kasala nga preparasyon kagang buno tama pa kakulang. Pero wala naguntat sa pagsulat. Bisan ang oras limitado, mga linya kinabisado hasta may ara nga idugang. Gani wala na ko nagduwa-duwa nga sa akon nya ka pinatubang. Congrats na lang ko no pak, may klase ka naman nga hampang. Ha? Paktisoy! Buta! Paktisoy! Ikaw ang pakaisa ni Bitoy nga kalokalike si Chitoy. Tapos kung wala ka mo obra, tripping nyo bakoy. Pero hindi. Isa ka sa mga rapper nga nabiliban. Nabantayan. Kag veterano kuno sa Iloilo. Nga kung sa battle, puro singgit malang opisyo, wala ka man natraso, abi mo kong ginaano. Tapos ang tingog, tunog-tunog. Buiset ga pangulabog. Gasalalang mga gatanaw simo kay abi nila may sunog. Ha? Abi nila may sunog. Kag bati ko tama ka kaisog. Kay dapalo niya ako kontraya gamit sang wordplay nga dragon nga ismagol. Dragon nga ismagol. So balipak, kung uwahon ko di sibong, paimnon mo ko soft drinks nga sparkle. Dugangin na lang na pataw ka, mino ka single double na may kagilya kontraon pa. Subong ko lang nanutaran. May soft drinks ka na, may sudan ka pa, may chinilas ka pa nga paaman. Tapos ang purmahan pambalay. May siwel pa nga sa liog, yagapilit. Ano abi mo nga yan ka? Panulo ka ko si mo, dobule kasang idek. May papitek-pitek pa nga nabalaan. Ano matsyag mo, yunek? Oo, yunek kagin man pa. Kay pagampang yung sa sibot, tanan nga upod mo nagdalaog, ikaw lang ang perde nga nagbalik. Real talk, real talk. Wala ka account sa TikTok. Sing ilok mo ka. Ano man lang niyang balo niya sa kontraya? Siyang taguro sang Iloilo, nga may laba mang kinatawo, tapos ang itlog ya bilog pa. Di mo ko yada madala. Gitresiro ka malang kabata, do tangkoy ka para mo mabalaan. Nangayaw pa sa iban nga lugar, do lang na daan tsura mo, nagpahuya-uya ka na malang. Tigulang ka na pak, tapos tatay ka naman. Gipakita mo lang sa iban, nga hindi ka kasarang, hindi mo kaya disiplinahon, mismo ang imo subang. Ikaw ako yung magampang pak, letra pilit sigurado dikdikanay. Kung ikaw naman magampang pak, may maumed naman nga nanay. Gusto ya sa battle lamang, bintahuso gid bilat ibay. Sa imo na mismo nagalin nga sa sobra mo kagulang may pensyon ka na dugay-dugay. May pensyon ka na dugay-dugay. Tapos ano ni? Puta perte. Gitanaw ko ang panyo ka Castillo, puta dito ko nagnganga. Sobra pa sa announcer gwaya kay taga rounds kinalawag as Korea. Ano na bak? Batol MC ka na, judge ka pa? Daw sungak-sungak ka? Tani na ghost ka na lang? Di ka na crowd para kompleto na? Tapos pa-event ka nang dayon, bisan ikaw lang isa? Bisan ikaw lang isa? Tapos balikawot pa mag-rhyming ne? Pabalo-balogin nga bagak. Sa pagkabalo ko ang bowler dire. Hindi sabot kon mo hangag. Gani naglibog man yung ulo ko kung ano man bala gusto mo, pak. Sino man bala idol mo? Si Tupac o kung si Ongbak? Pasapak-sapak lang ni si Pak na mas lala pa sa KSP. Puro trash talk malang nabalaan, basic nga galawan, dapat tropa mo NXP. Pis pakitaan takas ang punchline na sigurado matatak. Kung turna lang ning hampang tapak, una kagitak-tak. Depensa ko malatangke. Depensa ko malatangke. May pagkakunat alagrak, mala assassin ko mag-atake, critical tagahampak. Ha? Gani wala na damo diskusyon. Abot yun ang abot ko silingon. Nga siya ng mis veterano sa munduwa pero tudloan ko na eleksyon. Ang mapirde mo ko ambisyon. Sa laang ila prediksyon. Kita nyo naman, siguro, wala na ko nag-reference ka chorizo kay balaan ko hapos siya lang ni Putson. Time, pirte ka mahal sang chorizo nyo. Yo! Yun di puta, ginpreparahan na ka. Pero kung naimutaran nyo, wala punchline, miskan isa. Puta nami ka dukulon. Paano ka mo nagparehas ni Martin kay libat ka siya yung manok-manukon? Naperdi ko sa Cebu. O, tsakto ka tampuaw. Pero ikaw mismo nagambal nga daugot tani nga wala ko giniyaw. Hinsuyaan niya pa ang obra ko nga churisuan. Iya pa nga ginsuyaan.
Palibasa, wala ko sa ginggaan, paitan. Kasamiya, puro lang amo santo. Puro lang amo santo. Natural kay santo ngalan mo. Alang-alang matapi kami demonyo. Gago ka klase rapper. Kung demonyo gusto mo itapik namon, ngalan mo islan mo Lucifer. Batil na mo ni Castillo. Daw magutod ko ng mga gabaysay kung sino mangugas pinggan. Batil niya ganit ni K1 daw amo kang ginasermunan. Tapik nyo para durgag urukan. Ano ka mo may bayuan? Congrats, 30! Kay mabawi mo na karon short mo kay sakon nga nagpusta. Di pa timpara ka pa para nung libat mo nga mata, di malata. Tiyan mo pre, kamusta? Isa na lang kasyupaw, di puta, butiti ka na. Pero ginata ka sa bilog nga pungsod. Tanang nga maglabay simo ka tabi-tabi kay tiyan mo may bungsod. Kagril talk tol. Biskan magigda ka, taas ka pa kay dagol. Mapatay ka, i-cremate ka na dayon. Di ka pwede yamyang kay di masirang lungon. Kakinanglan mo na magpasalon. Pamilyado ka na pero palahubog ka man gyapon. Palahubog ka man gyapon. Kinanglan mo na magpasalon, puta na tsoko. Puta tampuaw. Ano ko ikaw? Ha? Ligad, kontra ko Taiwanese. Subong naman Chinese. Hoy, check chowa ka o miswa, ikaw tama tonto ha. Obra ka virus, dala mo di ilo-ilo. Grabe na gininyo perwisyo. Puta COVID, obra nyo negosyo. Pero very good ang social distancing ha. Kay manyak di ka panansing ha. Pero preparar ka brother. Kay paunlanan taka one-liner. Sa virus mo nga dala, di ko affected. Kada gabi, ginatulugan COVID. Alit ni sa aton mga pananom mga pre, kay man insekto mo na nga peste. Pero ay ni pagdaog, sigurado ni nga tuis, kay tandaan nyo nga, talunan lang ang Chinese. Di nyo mabakta ng chimpo, di ka mo magsalig sa pag-asa. Kay kita nyo man santo, pero di na paulanan ko sang bara. Sa freestyle, o mayo ka pre. 40 ka na pero ang written, di mo ni porte. Kapanunod ka lang kay St. J. Way ka pulos nga tropa. Kay buwi pa sa pero ginakapian mo na. Hoy, tampuaw, di ka magpadayaw. Kay nilog mo lang tanan kong estilo, pati pamuyayaw. O di ko bilin, pero si Kristo, sa ako naghalin. Yo! Di na ako magribat. Basta antin ako sa konsulat. Matras pa ko tani sampang namon nga duwa. Honestly. Galing pagkabati ko, isa naman sa mga apprentice ni Doc ang kontra. Martin, ano ne? Kontrata? Tanigin tingob mo na lang sila nga 5. Para isa lang kapag lubong, talawagin himo mo subong kundi awat pa. Ang unagin pa kontra si Castillo, tapos ikaw ikadua, o wala, sugot ka, ikaw lang ikadua, di ka magkabalaka pa, amo ginaiya. Pero ang upot mo nga si K1, nara, amo ginaiya. Paktisoy! Oh shit. Ano matsyag mo nagchoko, Brad? Amo man na tsansam sa akon magduog. Naluto na ko nagligad. Preparado nga santo, hindi nga puro nga palipat. Presensya nga dala, hindi nga puro nga pasikat. Disidido nga itumba ka, hindi nga puro nga balibad. Hindi ko na pag-untatan para di na makabuilo o makatsyempo. Kalkulado na hulag mo pak, isip na tagagiho. Planado taga-sapak, isi na lang ni si Iho, hasta ka malang sa banta pak, hindi na pagpilita magpakahiro. Punchline ko, gapangamak, malahato ng gwayan eh. Kung sa round 1 nakaluwas ka, pero subong lipon ka de. Damo naman masuya sa akon nga kuno, tikalon na kami, natural battle inipre, alangan dayawon ta ka de. Ha? Predictable na mga linya mo. Ibutang mo na sa lugar. Pangbutaw ka lampak, ano bato mo sa par? Ang magbalabag dala saon, wala preno di magbahar. Sige-sige, sunod-sunod nga daw gera sa Qatar. Ha? Nga daw gera sa Qatar.
Puta, kaganong 4-bar setup ha? Basi mga ex mo nga puro lawayan. Makalilingaw ko nung galaw, ya nga daw, fiesta sa Hawaiian. Kupleto Ricardo's kinong timpla nga daw. Pizza nga Hawaiian, tanigin dalahig mo na lang ang sungi nga gapang lagis ang Hawaiian. Kutsura man lang itira mo sa akon pak, panghimunong ka na lang. Di man ko gwapo, di man cute, puy mo tadi lang. Paimnon niya pa ko no si Castillo, the smell? Okay ka lang? The smell? Ano nang the smell? So bali may 1,000 kakagina, dugangan ko na lang 1,000, so bali the smell. Ha? O ba si kanta ka pang bata? If you're happy and you know, just clap your hands. If you're happy and you know, just clap your hands. If you're happy and you know, when you really want to show, if you're happy and you know, inom ka lang, the smell, buisit. Kulangon pa ni sa bakol, manok mo dok na sa kontra mo na lang na ipusta. Kung amo malang ni manok mabaka ko sa McDo, laban-laban, iuli, tagid ka. Substandard na, baho pa. Abi ko gani lain ka. Sa sobraya kakulba sa ako, nangita pa upod ya. Ano abi mo, easy na, sure when itip ka. Kaysa nabalaan niya si Saint B ang kontra, balaan niya nga dihado, sabay chat na lang ka Castillo, prediin ka. Hamakon mo, kilala niya pa bulig sang taga-Macdo para lang may madeliver kung ano di kulang ya. Amo ni idol nyo, gamit tao para karir yung mag-angat. So kung may bars ni sa karon, kilala nyo na kung sino nagsulat. Gani Pre Martin, ano na? Amo ni gali plano mo? Halos tanan nga kampyon sang ubos ay rasa, sakon pinatubang mo. Wala kaso batunon ko. Ubos panuhugon bro, aling ka Castillo tapos sipak, bala mo naguro kung sino ikatatlo. Pagkatapos ko de sulat-sulat ka na da St. J, kay ikaw na isunod ko. Kag ikaw bilatsing elect mo. Yo! Di po, tabi ko baskog magbanat. Freestyler pero bis kanisa, wala may ginribat. Iyot! Pigado ka pre. Abi ko baskog ka. Sugid-sugid ka lang bilatsi. Wala ko amot. Hindi ko amot, puta ka lamot. O hindi ko amot, pero sa industriya di sa Iloilo, damo na ko nga ginamot. So, sip-sip kay Doc. Kung sip-sip ko kay Doc, dugay na ko nagtambok. Feeling mo lang nga sip-sip ko kay... Feeling mo lang nga sip-sip ko kay Doc, pre. Kay daw si Eminem ko, de. Kay kita mo man sa likod ko, may doktor dire. Doc, Eminem, Dr. Dre, rebat wordplay. Maliit na bagay. Nakakaumay ka na sa sobra mo kabugas-bugas. Ang forma balakid pero ang mata Jonas. Pa-freestyle nyo ni Nobo, kamanguan mo wagas kaya ang balsang ungas. Ako yung kinain ni Adan na patatas. Ako yung kinain ni Adan na patatas. Puta, subong ko lang nabalaan. Ginkaon gali ni Adan, patatas. Tiano ginkaon ni Snow White, singkamas. Puta nga utok, sobra pa sa na-paralyze. Ikaw ang patatas, pero si Nobo nakakuha sang prize. Patatas ka! Patatas ka! Tikwa kasandi, bakal kasandiya, kagtalapya, parasadya. Di ba way pulos nga linya? Pero ang set up, wala nyo bala na di parahan. Nag-usar man lang ko sang filler, kaya ang patatas nga ni gusto ko, panitan! Woo! Panitan, shit. Panitan. Panitan. Puta. Panitan, nga panitan. Nga panitan! Sugid lang kung di ka masakitan nga kapila, tatagin panitan. Ako ma-choke. Puta, asa ka pa. Biskan sa ako ko sa obra ko pulaw ko ya sulat hasta mag-aga para ang crowd mapasadya. Pero ikaw ya, nakatakda ka nga magbayad dyan sala sa mga tao. Pero nag-choke ka kay tama kaw yaya simo. Gani paano ka naging si Kristo kung wala ka man nagsakripisyo? Sila ko nung top 5 ni Doc. Pita suya ya kay Castillo. Sila ko nung top 5 ni Doc. Nano ka? Naisa kay mo ya kay way ka nadala? Gago! Patayuya kang bilatsing iloy mo! Imbes na magsuporta, pangikay pangimo aging plakar. Way ka ba na kontento nga sa uswag ilo-ilo aging dala ka bis kandi ka man qualified sa All-Star?
Real talk na, pre. Kaya kaysa ka lang mabattle nga solo sa written, nag-joke ka pa, tapos all-star ka na, iota, way guro ah. Gusto mo sa nga matuoran? Ginalaman lang ka mo ni St. J kay BC, si Ron kag si K1. O di ka mo qualified pero di ka magtingala. Kaya ikaw mismo nagambal ng santo, kina-display lang pero di madala. Sa next project ni Doc, kabay pa ko nung siya ang mabunot. Pues para sigurado, na di magsuli ang paya, lapakan takas ang todo. Bag-o ilang paso, di na ni maglain pang iya nga buot. Kaya kita nyo man ako nasanga na bunot. Hoy libat, di ba pag record mo day curves nagpabulig ka sulat? Oo, nagjumper ang yudi puta. Kay nakita para masuplayan sang linya. Sangin buligan ka sulat ni St. J, Draco na balaan, nga ang lasima, daw lamisa din man. Kay para magnami ang rounds. Kinanglan mo pa nga pinan. Kung wala ang sintimos, tungod sa sintimos, sabi nila alam ka mo na nga ginapalakpakan ka sang audience. Pero kung wala sang sintimos, literal ka nga nonsense. Duha na bata mo, gani paano ka naging santo kung di ka man bergo? Kaglawlaw ka brad, gani paano ka naging santo kung di ka man sagad? Gusto mo maging santo? Tudluan ta ka. Biskan may asawa ka na, pangita ka sang iban nga bahay kag ikama. Para biskan di ka santo pero nagmilagro ka. Kung wala ka timpara, buron ang panulukan mo. Feeling santo ka lang kay sanay ka sagrado. Kagtandaan mo, maperde mo lang ko kung si Doc mapatiktok mo. Balaan mo pre, nga sako ko sa obra. Pero sinulatan tagid ka. Kay gusto ko simo ipabalo. Nga biskan bastos ko, ginarespeto ta ka. Yo! Puta, gisuyaan na naman ang grupo ko. Puta, tama ka, ungo. O may kanta ka mga lamisa, bailang next na mga project, ititle ko bangko. Round 3, storyaan ta kang kadugayon mo sa industriya. Kagano kang awak si rapper. Bantog ka nga veterano, taga-supel sang hangag. Hambog ka kasi tao kay taga-hampang mo bangag. Di ba ade ka sang una? Pero subong wala pinagbago. Kaya kung makasuyop gani piling gwapo tapos ang tripping pagago-gago. Pang champion na nagaling mga linya nga, love ko to, sisiw, checkin ang video, o sige, kita nyo man ang resulta, perde. Ha? Kita nyo man ang resulta, perde. Kululbaan ko nung rapper ni, bag dumapati man ko, bisan hindi ka na maganbars, galupok na edad mo. Pero hindi halata, kay kuno baby face. Naging pride ka malang sang ilo-ilo kay kaedad mo si Mr. Blaze. Ha? Muna ginangamba ko si Mopak, muna ginangambal ko. Nugay ka nakatanaw ka ko kumelon kay kabulangog na utok mo. Ha? Gani din na pagpilita, kapag isibang sakon makahirit pa. 10 days na kagin preparahan pero 10 minutes na lang sisinta ka na. Ha? 10 minutes na lang sisinta ka na. Tigat-tagaan naman ko nila sang kontra nga wala pulos. Martin, ang balkong ka pang ubos, hindi nga pamutos. Di ba mo na ubra mo? Galing, putos, ripak, ngalot, sa ilong, pitik, damak. Ikaw ang klase nga tao, hindi pwede dalon sa balay. Ang storyanay makaon lang, wala lang putsanay. Wala lang putsanay. Pero perte ka pa tayo ya. Sunod nga eksena naglala. Wala pa makontento sa pansit kag biho niya gagin kwa. Pagpalapit ko sa lamisa, abi ko pansit lang. Pagbalikit ko puta, ubos na yung lumpia. Patay huya. All 3 rounds na kagin pakahuyan. Wala sobra, wala ka boss. All 3 rounds na kagin pakahuyan, tawgon mo ko bastos. Ang maperde ka di subong, para sakon mahapos, kagina pa nakahanda longon mo, kagina ko pati nakos. Ha? Gani bago matapos rounds ko, ako na nga ibisto. Mga linya na pang split mo, gago din na imo. Ako sa imo paktisoy, negosyohan na lang pugo kag chorizo, di ka namnamon kinanlande.
Pwede ka nakaretiro. Lalagson ko no kauyab ang linti ya. Piling rich kid ka. Biskan makakloting kahalin kay RK sa uyab, di ka na makahanot pa. Di ka na makahanot pa. Di mo ko daya mabindiyan, boy. Wala ko simo gabilib. Tangke di gera na ni Hoy, ikaw tangke ka lang katubig. O 3 rounds ka ginbubuan, ni isa wala nakapuntos. Bars, jokes, metaphor, multi, hibid nga ginbuhos. Kung gusto mo makabalos, Martin, iset na para ayos, kita kaupod mo pagkatapos, kita-kit sa 2x2. Time. Ilonggo mikropono ubusay rasa 3 na tournament battle. Paktisoy kontra kay Saint B. Ginawad para silang duwaw. Duwa sa mga veterano man diri sa Iloilo hip hop scene. Boto sa hurado 3-0 para kay Paktisoy. Yo, madamong salamat sa mga suporta. Shoutout sa Flipside, kay Celso Bibe, kay Bernes, kay Strike, kay Typhon, kay Julius Salcain, Raymond Sormaco, kag syempre kay Doka, kay Doktora. Thank you, gid. Kay Boss Saiken. RJ, ginboto ko Paktisoy. Wala ko gin judge round by round kay parehas nga mas nga direkta ang punchline. Siguro gin judge ko lang by sa padamo-damo nga quotables kag mas madiin nga punches. Tapos nahimo to ni Paktisoy kay may mga one-liner siya nga like ang pareho sa 40 na edad mo pero ato 40, 40 mga muna so ginboto ko Paktisoy. Yo, jab mga katangilong. Kung boto ko si Paktisoy all 3 rounds. Ang round 3 pinaka-dikit. Bali na outperform sa ni Paktisoy gabato sa pero grabe kitang presensya ni Paktisoy. Siguro na puwan sa bali 3 rounds Paktisoy. Yan kasi budlay judge sila battle kay gabi la performance tapos ang presensya nila dumamogin. Pero ginbuto ko si Paktisoy. Di bali sa may round 1, ginatag kay Saint B kay damo sa angles tapos damo sa mga bira nga gasulod gid kay Paktisoy. Ang round 2, ginatag kay Paktisoy kay nagbira naman sa multi tapos puro wordplay. Ang round 3 ginatag ko liwat kay Paktisoy kay gano sa mga multi kag mas maano ko sa iya nga linya kay laba bla tapos kay Saint B okay man pero ginbuto ko si Paktisoy.